Merhabalar, sevdalı sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtasız buzluğa atabileceğiniz yumuşacık poğaça tarifi vereceğim. Gerçekten nefis bir tarif. Yumuşacık oluyor poğaçanız. Buzluğa rahatlıkla atabiliyorsunuz. Ve çıkardığınızda taze. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Ve başlayalım yapılışına. İlk önce 2 su bardağı süt alıyoruz. Sütümüz ılık olmalı. 1 yaş maya ve üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker. Şimdi iyicene karıştırıyoruz. Mayamız ve şekerimiz erimeli. İyicene karıştırdıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu alıyoruz. Bardak ölçülerim 200 mililitre. Şimdi iyicene karıştırıyoruz tekrar. Tuzumuzu da eritiyoruz. Sonra unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Yavaş yavaş eklememiz çok önemli. Hepsini bir arada almayalım. Yumuşak bir hamur olmalı. Benim hamurum 1 kilodan biraz eksik un aldı. İyicene karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. Tam bu kıvama gelmeli. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şimdi 1 saat boyunca mayalanmalı hamurumuz. Üzerini kapatıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz kabardı. Gördüğünüz gibi 1 saat boyunca mayalandı. Tezgahıma alıyorum. Ve içeriye doğru yoğuruyorum ki havası çıksın. Şimdi küçük küçük bezelere ayırıyorum hamurumu. Ben 28 beze elde ettim. Yani 2 büyük fırın tepsisi. Siz de büyüklüğe göre 2 fırın tepsisi kolaylıkla çıkarabilirsiniz bu ölçülerle. Bu da iç malzemem. Peynir ve kuru maydanoz kullanıyorum ben. Ve şimdi poğaçalarımızı açıyoruz elle. Kolayca açılıyor. Tam ortasına peynirimizi ekliyoruz. Bir avuç peynir. Ve şimdi üstten doğru katlıyoruz. Önce üst, sonra yanlar ve en son altı. Ve şimdi sadece bastırıyoruz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi. Şimdi çevirip diğer tarafa da bastırıyoruz. Ve poğaçamız hazır. Yarım saat tepsi mayasına bıraktım poğaçaları. Bu çok önemli, tepsi mayası. En az yarım saat bırakın sizde. Sonra üzerine 2 yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı süt karıştırıp sürüyorum. Sadece üzerine yumurta geliyor, içerisine gelmiyor. O yüzden daha uzun süre taze kalıyor. Üzerine çörek otu alıyorum. Ve önceden ısıtılmış fırına alacağım şimdi poğaçalarımı. Alt üst 200 derece yaklaşık 20 dakika boyunca pişecek. Poğaçalarım pişti. Pişer pişmez
ıslak havlu alıyorum üzerine ki yumuşak olsun. Bu püf noktalardan biri. Çok önemli. 5-10 dakika beklettim. Şimdi gördüğünüz gibi poğaçalarım yumuşacık. Gerçekten çok güzel bir tarif. Dinlediğiniz tüm tariflerden farklı ve çok güzel, yumurtasız, daha uzun taze kalıyor ve yumuşacık. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu poğaçaları buzluk poşetiyle buzluğa atıyorum. Sonra ısıtıp misafirlerime ikram ediyorum. Gerçekten çok taze çıkardığımda. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun ve kanalıma abone olmayı unutmayın.